mo bara o hawa sini septi kiri tabu baithang ni hawa jasa bakari jasa thengrang hapar ni jasa liter phang ni hajiko ni ekta obostha rok Tripura sarak to bagman ang mo Tripura sana kubui sawi nengai pogui thang emon ব্যক্তি ni nogo usabudi longkanga Prasan Kanti Tripura SDPO o Teliamora Amsai ni SDPO rank palon khlai tongpru kebani nogo biti kolsa sagui ya borok rikha kebani no khongom mairong chubalang ya rikha kebono tripal bai nogo halablang jakha kebono mairong bagisar lang jakha an yakti si komol kabong bakha tini khorok sabo bini bagai thaisa pan sanai gere jai hok chawai mathango kisi kok saitmani tini belno khadu kha ang to khadu itong ya borok sawai mariu talkisa sekang Irang Shakti Tripura hani munganang sajala Prasan Kanti Tripura SDPO Teliamra tongpuru belaino hapang ni sebok bini barpato jata manmano bo kaham kai palan paine borok bo gai social work bo khlayo aboni bisingo bono amtoli amsayo transfer kaitlang chari kaham bai phai kaham gaino nara joron saimano Tripura hasteni lukuro bini sajik khoroksa khakla bekreng terejak je khoroksa khorokni borok bai bujakmani ang keboni bungna haria pia bosla bahai dukhuma tabo kokhay obose obono tuyei kabangma singmung asaijak singya kia bo singnai bo koroi bo khau tui no sulai tonglai jau kia ba haino hai borong nei je 17 jona eklagi bo transfer ang laimani sarkar ni against to kok samani yang hapang ni against to kok seya bo ni systematic na bo sing follow khai cholibo even borom ribo borong ni systematic jita khlai jau no kia ba kisi se singmung asai thangaro 17 জন আবো যতন তিনি বরংনি যে সেবকনি এখাবা চাকরিনি যে পোস্টিং সিমি যে চেঞ্জ হঙ্গো কেব দপ্তর চেঞ্জ খাই জায়গা এখাবা কেব TSR হজাগিয়া DR হরজাগিয়া চিনি বরং মনাং Buni hamya panon sinle borong menang Prasan Kanti botini Kanchanpuro dia salmi khoroksa officer ni soija obo haikai kabangma once kangkai kabangma kokte phai thangu nga kokte khati manya je borok angkai sawi ki bo haisiko Abo soi hinggai borsabo ba baki sabo abo no jono saiman bo simia jasa panje abo hengne hajiko nga kai chini jakrok samani belai tini kokro nangrek tam malai khoroksa bohai to phawa tonghai sisawi phan mano bini bisingtu okulok jak to pharok obo haira wan subi ragono wan suk sidra rok wan suk laikhana
wansuk sipra wansuk ne bosong ro angke bosong ne bung ya ne to hapango sebok kerengsa thayo khani ne bagi borok sebok ya kereng thayo na matang hai phano bini obo hangkai belaino sijagu yakaba khlai manu sengla hinda khlai kha sai manu sengla hinda saka tam sanaiba busajak bujagui jibi khlai mani tain dina phun khai kaporu ano borong borong sar pusan kan itu kapan gele wani bo boy baksana mukti kelaya tabuk khoroksa borok samani tongo jesane bosapang thon mo se nase ku mo abu kubui mo bara o hawa sini septi kiri tabu baithang ni hawa jasa bang kadi jasa thengreng hapar ni jasa lider bang ni hajiko ni ekta obostha rok tipra sarak to bagman ang mo tipra sano kubui sawi nengai pogui thang emon ব্যক্তি ni nogo busabudi longkanga Prasan Kandi Tripura SDPO o Teliamora Amsaini SDPO rank palon khlai tongpru kebani nogo biti kolsa saguya borok krikha kebani no khongom mairong chubalangya krikha kebano tripal bai nogo halablang jakha kebano mairong bagisar lang jakha ani yakti si komal kabang bakha tini khorok sabo bini bagai thaisa pan sanai kare jai hok angni jibaino mankhai chakha pokha bohok simsi pungnani nangu haisiko abani bagai to tini chung 70 bosoro thungreng hapara kelekmani boni bosong borosokka chung borosokki ki abo kubui kakai orno wansugi mano ang bo khoroksa kumthai bara bosong no kapal hamia bosong ini bukti kelayu asamsa miyawo phungni koktumawo kaisa nukha dai boroni je notification bo wangman kha jai hok chini borong gonangsar Prasan Kandi Tripura holong ne ayok manthon jakani thangbo beni wansuk mani nangthon pia jora kaisa phainai abo nokne buskang nang salia borong manang masing kokri lai mani jora kaisa phayana o jora na se kisa nasingi tong tabu khabuni ta khote bukso hasik beram tabukni agini 18 mora o amsaini lukuroni sambo tonglangkha chalangkha kaham phununglangkha phurunglangkha mongia kami blog hamanok ni bisingo khobjak jotto kami bono gurilangkha charilangkha tini masabo Prasan Kandi Tripura ni bagai odara pharitam khanine omonai pharitam khanine omonai bodike salainai beni busajak bujakpo beni buhasala bujakpo masapan kok sanai kri ang buni am sarino saya chini otelia mora sabdi bosani bisingo beshirbag mongia kami mono bobisi tonglango o mongia kami am chani lukurok no emon ke shobalangkha norak nuk tongu mangpili ya khorok sabo khorang te sanai kri ang oji debor malai chawi nungai pogui thian jat borok kubui
ang bon thane ang masa mabokre mangna bakre bini samung kahamni bothaina ang nugo ang proud feel khayo bono jekhane thangbo kaham tongoi sini borong nang estimulus bosan kanti ishor bini logyo tonton ang no diai na ishor no jora man kate kok salaya nang nang na bas kang phai bini sabjani anan message khai do